Цӕгат Кавказы электрон тыхдӕттӕг хызтӕ Россети Северный Кавказ-ы сӕйрагдӕр хӕс у сӕфт электрон тыхы бӕрц фӕкъаддӕр кӕнын. Цас ӕмбӕлы, уымӕй фылдӕр энергон тых цы районты хардзгонд цӕуы, уыдонӕн иртӕстытӕ скӕнын ӕмӕ уавӕр сраст кӕнынӕн сӕрмагонд мадзӕлттӕ саразын. Ахӕм уынаффӕ рахастой куыстуат Россети Северный Кавказ-ы филиал Цӕгат Кавказ Энерго-йы хыгъдон къамисы. Филиалы разамонӕг Таболты Алыксандр куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй цас къаддӕр электрон тых сӕфт цӕуа, уыйас хуыздӕр кусдзӕн регионы электрон хызты ӕгас комплекс дӕр. Куыстуаты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕдӕппӕтӕй июны сӕфт ӕрцыд электрон тыхы 15%. Ӕхсӕз мӕйы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ та 19%. Уӕвгӕ, ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ иу ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хатт проценты къаддӕр сты ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ. Цӕгат Кавказ Энерго-йы дӕлхайадтӕй сӕфт электрон тыхы бӕрц ӕппӕты фылдӕр фӕкъаддӕр Рахизфарсы ӕмӕ Мӕздӕджы районты, хуыздӕрырдӕм уавӕр ивы Дыгуры районы.